Lady Stark. ¿Crees que a la gente le gustará? Podríais sobrevivirnos. Y yo sería reina algún día. Entonces solo pensaba en lo que quería, nunca en lo que tenía. Y todo el mundo llegaría a odiarme. Señora de Invernalia. Nadie podría odiarte jamás. Ahora eres mi dama. Era una niña estúpida. Desde este día Es lo único que siempre he deseado. hasta el último de mis días. Serás reina algún día. Lo apropiado es que lo parezcas también. Cuento los días hasta que acabe la lucha y pueda jurar mi amor al rey ante los dioses. Respeta la cara. Me gusta, guapa. Me odiaba el hombre que me pegó. Está aterrada, abuela. Solo mira. Es un monstruo. Mi príncipe, mi pobre príncipe, mirad lo que os han hecho. Quedaos aquí, volveré a la posada a buscar ayuda. ¡Marchaos! Sansa fue arrastrada ante el rey y la reina. Y le preguntaron si el príncipe mentía. Cuéntalo todo y di la verdad. Es un gran delito mentir a un rey. Harás cosas por ellos que no deberías hacer. Harás la tonta para hacerlos felices y mantenerlos a salvo. No lo sé. No lo recuerdo. Todo pasó muy deprisa. Sansa se casará con Joffrey algún día. No puede traicionarlo. Debe ponerse de su parte, aunque se equivoque. Matarte enviaría a tu hermano un mensaje. A tu hermano le llegará su turno. Entonces probará su sangre en mi comecorazones también. Mi padre siempre decía la verdad. Tenía esa reputación. Y lo llamaron traidor y lo decapitaron. Joffrey lo hizo. ¡No, por favor, no! Me prometió ser misericordioso y le cortó Ese la es tu cabeza a padre. mi padre. Mira lo que Me les dijo que pasa a aquello los era traidores. misericordia. Y me llevó a las murallas y me hizo verla clavada en una pica. Mi padre era un traidor. Mi madre y mi hermano son traidores también. Yo soy leal a mi bien amado Joffrey. Pero eres la hija de un traidor. ¿Cómo puedo permitir que te cases con mi hijo? Una hija nacida de la semilla de un traidor no es una consorte adecuada para el rey. Joffrey es mi... Cállate ya, niña tonta. Decidme la verdad. ¿Deseáis cancelar este compromiso? Soy leal al rey Joffrey, mi amor verdadero. ¿No deseas volver al día en que nos fuimos? Me dan ganas de gritarme, no te vayas, idiota. Si Robb Stark cae, Sansa Stark es la llave del norte. Y si él se desposa con ella, tendrá la llave en el bolsillo. No puedo, no quería... Mi padre fue un traidor. Mi hermano también. Tengo sangre de traidores, por favor. No me hagáis hablar más. Mi señora empieza a tener pánico. ¿Sansa es la llave del norte? La novia más bella del mundo. Con un vestido de brocado en oro y verde precioso y con flecos en las mangas. Joffrey ha hecho la vida imposible a la pobre chica desde el día en que decapitó a su padre. Me dijeron que era el único modo de salvar a padre. Y fuiste tan estúpida como para creerlos. Si quieres ayudar a tu padre... Traición. Apremia a tu hermano a mantener la paz del rey. ¿Sansa ha escrito esto? La letra es de vuestra hermana, pero las palabras son de la reina. Dile que venga a desembarco del rey y jure lealtad a Joffrey. Soy estúpida. Una estúpida niña con sueños estúpidos que nunca aprenderá. ¿Qué os dije una vez sobre la capital? Que aquí mentimos todos. Cuando reúna mi ejército y mate al traidor de tu hermano, te daré su cabeza también. Si eres su enemigo, no parará hasta verte destruido. Todos cuanto han osado contrariarla han sido asesinados. Se diría que la admiras. Permíteme compartir un poco de sabiduría femenina en este día tan especial. Cuanta más gente amas, más débil eres. Aprendí muchísimo de ella. Las lágrimas no son la única arma de una mujer. La mejor está entre sus piernas. Aprende a usarla. Meñique no está enamorado de mí. No es amor lo que quiere. Sé muy bien lo que quiere. Pero aún a los hombres más peligrosos pueden manipularse.
Y habéis aprendido a manipular con el mejor. Sois más hermosa de lo que fue ella jamás. Lord Baelish. Llamadme Peter. Antiguamente no aguantabas mirarme. Miradme. ¿Te he asustado, niña? Un día agradeceréis las cosas odiosas que hago cuando seáis reina. Y yo sea cuanto se interponga entre vos y vuestro bien amado rey. De eso hace mucho tiempo. He visto cosas mucho peores después. No habría sobrevivido a lo que sobreviví. Cuando cae la nieve y soplan los blancos vientos, el lobo solitario muere, pero la manada sobrevive. Invernalia no nos cayó en las manos sin más. La recuperamos. Y lo recobramos. Y dijimos que jamás nos postraríamos ante nadie. ¿Qué hay del norte? ¿Cómo cosieron la cabeza de su lobo guargo a su cuerpo? Y mi madre... Dicen que le cortaron el cuello hasta el hueso y luego tiraron su cuerpo al río. Lleváis huyendo toda la vida. Le pasan cosas terribles a vuestra familia y lloráis. Os sentáis sola, a oscuras, a lamentar su destino. Sois espectadora de una tragedia desde el día en que ejecutaron a vuestro padre. Debéis dejar de observar, ¿me escucháis? No huir más. Que la verdad siempre es terrible o aburrida. Mi bella esposa. Ya no es la niña con la que te criaste. No tras lo que ha visto. Sufrí cosas que jamás imaginarías. No tras lo que le han hecho. Sois propiedad de la corona. Secuestraros sería traición si se lo dijeseis a alguna persona. No se lo diré a nadie. ¿Y cómo lo sé? Porque se me da fatal mentir. Vos mismo lo dijisteis. Por favor, Lord Baelish, decidme qué hago, decidme cuándo. La primera vez que os vi erais una niña. Una chica del norte recién llegada a la capital. Ya no sois una niña. Espero que sepáis que soy vuestro amigo, Sansa. Vuestro auténtico amigo. Lo sé, Lord Baelish. Peter. Peter. Lady Sansa, bienvenida. Me liberasteis de los monstruos que mataron a mi familia. Y me entregasteis a otros monstruos que mataron a mi familia. Lord Bolton. Un monstruo tiene nuestro hogar y a nuestro hermano. Debemos volver a Invernalia y rescatar a ambos. Sansa preferirá que me vaya y verte a ti sentado en el trono de hierro. He vivido con él. Sé cómo funciona su mente, sé cómo le gusta hacer daño a las personas. Con eso no basta, necesitamos más hombres. No tenemos tiempo. Si fuésemos al castillo de Kervin, conozco a ese señor. Lucharemos con el ejército que tenemos. Quería hacerme daño. ¿Queréis que os narre mi noche de bodas? ¿Conoces a Sansa desde que era niña? Lady Sansa, os conozco desde niña. Siempre os he protegido. ¿Protegerme? ¿Vendiéndome a los Bolton? Mírala mientras se hace mujer. Pero el resto de mí... Ya me lo hace cada noche. Hizo cuanto quiso con el resto de mí, mientras pudiese darle un heredero. Todo el día encerrada en este cuarto y cada noche viene y... ¿Qué creéis que me hizo? No puede ser peor. Puede. ¿Sabes cuánto me complaciste cuando te vi? Me has hecho muy feliz. Os pegó. Sí, disfrutaba con ello. ¿Qué más creéis que me hizo? Quítate la ropa. Sansa, ¿Qué yo... más? ¿Debo pedirlo por segunda vez? Odio tener que insistir. ¿Os cortó algo? Tal vez siempre supierais lo de Ramsay. No lo sabía. De las demás cosas que me hizo, las damas no deben hablar de ellas, pero imagino que los proxenetas hablan de ello constantemente. Jamás le haré daño. Tenéis mi palabra. Todavía lo noto. No me refiero a que me duela el tierno corazón. Lo que aún noto es lo que le hizo a mi cuerpo aquí, ahora mismo. Sí, eso he oído.
Oí que te destrozaron. Que te hicieron el cuerpo a jirones. Y obtuve mi recompensa. Pude vengarme de él. ¿Cómo? Perros. Son bestias leales. Lo eran. Ahora están famélicas. Has cambiado, pajarillo. Apropiado, ¿verdad? Los hombres sangrarán ahí fuera y tú sangrarás aquí. Desde que mi padre fue ejecutado, he sido rehén en desembarco del rey. Un juguete que Joffrey torturaba y que atormentaba a la reina Cersei. Me pegaban, me humillaban, incluso me casaron con el gnomo. Todo el mundo es enemigo. Todo el mundo es amigo. Me dijiste que Lord Baelish te vendió a los Bolton. Ross Bolton mató a mi hermano y traicionó a toda mi familia. Así fue. ¿Confías en él? Solo un necio confiaría en Meñique. Eres mi hermana. Eres la única Stark de Invernalia. Hasta que regrese, el norte es tuyo. Obraste bien. ¿Fuiste tú? Fui la ejecutora. Tú dictaste la sentencia. Eres la señora de Invernalia. Si no recuperamos el norte, no estaremos a salvo. Tienes que ayudarme. Aunque lo haré yo misma si es preciso. El norte recuerda. Recuerda el apellido Stark. La gente aún lo arriesgará todo por él, desde Puerto Blanco hasta la puerta de Ramsay. Eres la señora de Invernalia. Lo mereces. Estamos aquí gracias a ti. La batalla estaba perdida hasta que llegaron los caballeros del valle. Vinieron gracias a ti. Soy Sansa Stark de Invernalia. Este es mi hogar. Estamos de nuevo en Invernalia, gracias a mí. ¿A quién debería respaldar el norte? ¿A una hija legítima de Lady Catelyn Stark, nacida aquí en Invernalia? ¿O a un bastardo sin madre nacido en el sur? Es lo que siempre habéis hecho. Enfrentar a familiar con familiar, a hermana con hermana. No puedo casarme con él, no podéis obligarme, es un traidor, un asesino. Aprendo despacio. Es cierto. Pero aprendo. Tienes que ser más listo que padre. Y más listo que Robb. Los quería, los añoro, pero cometieron errores estúpidos y acabaron sin cabeza por ello. Tú no la recuperaste, Jon no la recuperó, perdió la batalla de los bastardos. Los caballeros del valle ganaron la batalla y vinieron al norte por mí. Nada habría pasado de haber dejado desembarco del rey conmigo. No me haréis daño. Nada de Meñique, ni de Ramsay. Nada de eso. No, pajarillo, no os haré daño. Sin Meñique ni Ramsay, posiblemente, habría sido pajarillo toda mi vida. No puedes matarme. Ahora soy parte de ti. Tus palabras desaparecerán. Tu casa desaparecerá. Tu apellido desaparecerá. Todo recuerdo de ti desaparecerá. Hice lo que debía hacer para sobrevivir, mi señora. Pero soy una Stark, siempre seré una Stark. Supervivencia. Muchos os subestimaron. Señora de Invernalia. La mayoría han muerto ya. El norte es libre gracias a ti. Pero perdieron a su rey. La hija de Ned Stark lo representará. Es lo mejor que podían pedir. ¡La reina en el norte!